belari tu kawan kau, ye? Ya Allah, Pak. Oh. Amun kawan aku dengan aku, Pak. Yo. Oh, baju tu. Pak. Oh, i. Iya, Pak. Dah pernah tebuang? Demi Allah, Pak, aku dak pernah niat tebuang. Pernah tebuang? Dak pernah berurusan dengan polisi, aku dak pernah, Pak. Ya Allah. Ini, Pak, selampek. Selampek tu apa itu? Baik, Pak. Jimat, eh? Dapat di mana? Dekat jimat, jimat tidak, Pak. Ini dapat perguruan dari perguruan Al Hikmah, Pak. Perguruan Al Hikmah. Iya. Di mana? Cabang Kertapati, Pak. Kertapati. Iya. Pimpinan. Biar ngapo? Biar ngapo? Ya, Bapak, ini, Pak. Ya, biar ngapo? Biar ngapo? Masuk ke Polda? Dari kejahatan segala macam, Pak. Oh, kejahatan. Di, iya, belakang langsung, ya. Kau dijahati tapi masih tidak mempan berarti. Anu, Pak, aku, Pak, tidak percaya, Pak. Aku puasa itu, Pak. Aku ni, Pak, proyek, Pak. Proyek apa? Di mana? Aku, Pak, melok-melok. Assalamualaikum. Borong-borongan Pertamina ini, Pak. Iya. Di mana? Prabumulih, Pak. Berhubung corona ni, Pak, ya Allah, macet, Pak. Ya. Eh, macet. Demi Allah, Pak. Tidak, iya. Aku nyingok budak kali, Pak, lanang, Pak. Iya. Aku nyingok budak kali kita lanang, Pak. Iya, lanang, eh. Siapa nama kau? Kau jokinyo, eh? Ya Allah, Pak, nama aku Johan. Johan Anwar. Johan Anwar. Johan tu apa Johan tu? Joki bertahan, iyalah. Iyalah, nah. Kau yang bawa motor, eh? Aku bawa motor, Pak. Iya, iya. Sudah tu jambret, eh? Oh, sudah tu jambret. Ini apa dia di dalam jok dia, ada jual jok ini, Atiasa. Jauh, Pak. Atiasa. Di atasnya lagi. Simpang apa? Hitam. Seri Melayu. Simpang Hitam. Hitam maju. Melayu. Seri Melayu. Seri Melayu jauh. Jauhan. Jauhan. Di kantor pos, kantor pos. Sebelum, Pak, di daerah sana, ke Hitam. Atiasa. Bukan ke arah sana, ke arah Pajo, ke arah Pajo. Dalam, dalam. Gerbang perumahan Pak Cina. Nah, sebelumnya di samping itu lah. Aku tu gerbang perumahan. Aku tu nak ngejar, Pak, di pisongnyo mak ini, aku mundur-mundur. Kawan dia ni. Kawannyo, kawannyo memang besok. Dia dibonceng, dibonceng ya? Iyo, dicek-cek ini kenyo, dicek-cek ini kenyo. Aku ni ketakutan besok. Dia lepas dia naik motor, aku terajang tu, Pak. Aku belari langsung terajang, tak nyampak. Dia langsung ngedep motor, aku kejut. Pas di depan Indomaret tu langsung mak ini kena. Jalan nomor mobil. Gerbang perumahan Pak Cina. Langsung mak ini ke. Jualan itu perumahan Pak Cina. Wong duo dia nyo. Jadi joki nyo. Iyo, dia joki. Xiaomi. Bukan Xiaomi ni. Jadi posisi tu macam mano posisi? Sabar, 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 sabar. Awak. Dia narik Aku kan lagi belanjo, kan. HP tu di motor, aku taruh. Iyo. HP tu di motor. Iyo, ada motor. Iyo, laku ni. Cak ado suaro sendal kan, aku taruh belakang. Idak jauh, Kak, di sini motor ini aku. Cak ado suaro sendal. Nak ado aku. Mano HP aku? Maling. Yolah maling. Yolah ngagak dio cak ketakutan ini. Apo dio maling? Apo dio maling? Dak lamo tu keluar piso. Yolah, HP aku. Yolah langsung naik motor dio, langsung naik motor. Aku terajang ke dak dapet. Duo ini lah, eh. Iyo, dio tu langsung naik motor ini. Dio yang bawa motor, eh? Iyo. HP kau dapet dak? Dapet, dibalik oleh yang itu, yang sikok melari, ngeluarke piso, aku ketakutan. Ah, gitu. Coba. Kak, siapa nama kamu tadi, Kak? Johan. Johan. Nama kita siapa? Kang Idun pakai pisau. Chandra umur berapa? 22. Balik ke mana? Waitam. Jalan Waitam. Balik kau. Jalan Waitam. Yang bonceng tu siapa namanya? Masalahnya kan ada jalan lain kan? Jalan Waitam juga. Iya. Oh, jalan Waitam.